yn i yrfa gyda Llanelli. Tackle uchel ar Moon. Mantes yn cael ei chwarae gan Gareth Simmons. Moon wedi troi a gosod. Cicos. Fe ddawn nhw'n ôl. Gwaith da fyna gan Gareth Simmons oherwydd e. Adawodd yr fantes i fyny Llanelli. Y dacl uchel ma gan Mark Rowley. Dwi'n siw, dwi'n credu oedd hon yn fwriadol. Am ateb oherwydd fe dorodd rhyw pna. Mae'n edrych yn warth y beth oedd i ddweud y gwir yn onest. Yn enwedig i ddyn mawr, mae'n anodd troi ar y tir llithrig pan fod rhywun yn camu y tu fewn iddo fe. A dim byd mae Loisis. A mae rhaid cofio i fod e'r drodfedd yn dalach na mŵn fel bynnag, felly bydd unrhyw dacl yn uchel. Hel yn rydd yn y gwrt. Jenkins yn ei chodi iddi eto. Mae'n bolon dod i gorff lle mae pethau'n beryglis, Neil Jenkins. Ac unwaith eto mae'r gwaith yn werthfawr a Paul John yn cwblhau y dasg. Do wir fe nath e'n dda, fe nath e'n arbennig o dda. Rwy'n sôn nawr am Neil Jenkins, Gwyn Jones a Phil Davies ar ei bennau. Ond unwaith to, fel o'n i'n esbonio y rhai eiliadau yn ôl, yn gosod y bel yn ôl ei gorff rhwng i wrthwynebwyr ar bel. A thri o gapiau bellach dros Gymru a gŵr ifanc yw e o hyd. Y dyn mwy adylanwadol yn y lein hyd yn hyn yn anusgwyl falle yw Phil Davies yn y blaen. Y bel orau wedi dod nôl wrth iddo fe wyro ag un llaw. Copsi y trona, Phil Davies yn cymoni. Dyma chi wrth iau bresenoldeb mor bwysig i dîm Phil Davies. Dyna pam y tynwyd yn ôl i dîm Cymru yn hwyr yn y tymor. Rai yn ei gyffelybu fe mewn un ffordd i'r dylanwad oedd Viv Richards yn cael ar gricedwyr mor ganwg. Nid yn gymaint y cyfraniad gyda'r bat falle, ond yr hyn oedd e'n ei wneud i weddill y chwaraewyr. A'i bresenoldeb yn y tîm, mae'n hwb i'r chwaraewyr eraill yn ymwneud i gyda'i ifanc. Cic. Gelfydd honna gan Moon. Ian Evans heb gymryd gormod o fantes. Nawr te, mae'n agam sefyll anfwriadol fyna gan Bont y Pryd. Fe ath y dyn mewn i McIntosh. Oedd yn sefyll o'i flanau, a falle taw dyna pam yma Llanelli'n cael y sgrym. Arte, pwynt bach fan hyn ynglyn â reolau'r ei, sgwni a oedd Dale McIntosh mewn ffordd o flan Gavin Jones fan hyn, ac yn cadw bechgyn Llanelli bant oddi wrtho fe. Wel, yn sicr mae'n sgrym i Llanelli, a falle byddai wedi bod yn hallt i roi cicos pan erbyn Pontypridd.